podcast. Le livre de la jungle de Rudyard Kipling, adapté par Muse d'Albret. Aujourd'hui, la fleur rouge. En vertu de cette remarque que nous faisions la semaine passée relative à l'incertitude du temps qui s'écoule aussi bien dans les contes que dans la jungle, nous admettrons que Mowgli, notre petit homme, est âgé d'environ 12 ans. L'âge ingrat, en quelque sorte. Je veux dire, l'âge où certaines curiosités s'éveillent et où l'on découvre la méchanceté de ceux qui nous entourent. Il va de soi que je ne parle pas des humains, mais seulement du tigre féroce et des jeunes loups aux dents déjà très longues contre lesquels Mowgli est bien obligé de se défendre. Et de se défendre en attaquant, comme le veut cette loi que l'on dit être seulement de la jungle. Ici Mang, la chauve-souris. J'apporte des nouvelles. Où es-tu, Saï? Saï, le porc-épic. Saï, le porteur de nouvelles de la jungle du milieu. Est-ce toi, Mang, la chauve-souris? C'est moi, Saï. C'est moi, Mang, de la jungle d'en haut. Où es-tu, porc-épic? Ici, Mang, ici, au pied du gros arbre feuillu. Déroule-toi, Saï. Aplatis tes piquants. Ouvre tes grandes oreilles. Il y a du nouveau dans la jungle? Il y a toujours du nouveau. Dis vite, Mang, ma commère, dis vite. Il s'agit d'un complot. D'un complot contre qui? Contre Akela, le chef du clan des loups de nos collines. Akela est un chef très sage. Mais il se fait vieux. Et la loi, tu le sais, veut que le chef vieilli soit abattu par le loup qui prendra sa place. Il y aura bataille. Akela est encore de taille à se défendre. Si la loi est respectée, que les prétendants se présentent un à un, 3 ou 4 d'entre eux mordront la poussière. À jamais. Aussi bien, nul parmi les jeunes loups ne se soucie d'affronter le vieux chef Akela. Et c'est le pourquoi du complot. Ils vont faire en sorte que sa prochaine chasse, Akela manque sa proie. Le chef qui manque sa proie n'est plus digne de conduire le clan. Le chef qui manque sa proie n'est plus digne de vivre. C'est la loi, Mang. Mais pourquoi ce complot? Pourquoi les jeunes loups se tournent-ils contre Akela? C'est à cause du petit homme. Raconte, Mang, raconte. Tu te souviens, Saï, qu'au moment où Merlouv recueillit dans la jungle un bébé tout nu, quand Shere Khan, le tigre boiteux, avait résolu d'en faire son repas. N'attaque jamais l'homme, dit la loi. Mais est-il une loi pour le seigneur tigre? Il y en eut une ce jour-là, celle qui courbe tous les fronts dans la jungle, la crainte. Akela était alors un jeune chef. Mowgli fut adopté par le clan et Shere Khan dut s'incliner devant le nom. Mais tu te répètes, Mang, ma commère, tu radotes cette histoire-là. Toute la jungle la sait. Mais ce que ne sait pas la jungle, pas encore, c'est que Shere Khan n'a pas renoncé au petit homme. Hein? 10 années ont coulé. Bien des loups témoins du serment sont morts. Akela vieillissant, le clan se désagrège. Shere Khan, le rayé, attire les jeunes loups et les flatte, leur fait entendre qu'un petit homme n'a rien à faire parmi les loups et leur fait honte parce qu'aucun d'eux ne peut soutenir son regard. Le soutient-il, lui, le rayé? Personne ne peut soutenir bien longtemps le regard de l'homme. C'est aussi pour cela que les loups haïssent Mowgli. Seul, Akela maintient encore la discipline. Akela tué, Shere Khan tuera Mowgli. Ouh, c'est pas dit. Le petit homme est insoucieux, comme un homme. Le petit homme a des amis. Mieux vaudrait les mettre en garde. C'est toi que cela concerne, Saï le porc-épic, mon compère. Je cours les alerter. Merci, Mang, chauve-souris, ma commère. Bonne chasse, Mowgli! Bonne chasse, Bagheera! C'est fait, je n'ai plus faim. Je t'attendais. Tu me surveilles, hein? Non.
J'ai toujours un œil à gauche, un œil à droite et les oreilles dans le vent. D'où viens-tu, petit frère? J'ai chassé en terre de labour. Tu sais bien que tu n'en as pas le droit, Mowgli. Rappelle-toi, en souvenir du taureau qui t'a racheté, tu ne dois jamais tuer ni manger de bétail genou vieux. Je sais, Bagheera. Mais à vrai dire, je ne chassais pas, je guettais seulement. Tu regardais les hommes en bas dans le village. Oui. Le temps approche, ma petite grenouille, où tu t'en iras vers eux. Jamais. Les loups sont mes frères. Tes frères, oui, sauf par le sang. J'appartiens au peuple libre. J'appartiens à la jungle. Et toute la jungle t'appartient, Mowgli. Il n'en est pas moins vrai que tu nous quitteras un jour. Mais pourquoi? Pourquoi? Parce que finalement, l'homme retourne à l'homme, c'est la loi. Je sens bien, Bagheera. Je sens bien que quelque chose en moi me tire vers eux. Mais je ne veux pas y aller. Tu ne veux pas, mais tu y vas. Je les regarde seulement de loin, de très loin. De plus près chaque jour. Je ne veux pas dormir avec un toit sur ma tête. Je ne veux pas dormir entre des murs. Et puis je me méfie des hommes, de leurs pièges, de leurs trappes. Crois-tu que l'on puisse se fier à tous, dans la jungle? Moi, oui. En es-tu bien sûr? Oh, tu me fais penser à Mère Louve, Bagheera. Elle ne cesse de me dire que je dois prendre garde à Shere Khan. Merlouv a raison, Mowgli. Quelques jours, il te faudra tuer Shere Khan. Ah, Si tu ne veux pas que Shere Khan te tue. oh, mais que j'ai crainte de ce tigre boiteux. J'ai pour moi le clan. J'ai toi. Et Balou, tout paresseux qu'il soit, donnerait bien un coup de patte ou deux en mon honneur. Alors... Petit frère, combien de fois t'ai-je averti que Shere Khan est ton ennemi? Autant de fois qu'il y a de baies sur cette palme. Et après, je sommeille, Bagheera. Il n'est plus temps de dormir, Mowgli. Balou le sait, je le sais aussi. Et tout le clan le sait. Même les daims stupides le savent. Ouvre donc ces yeux-là, petit frère. Shere Khan n'ose pas te tuer dans la jungle. Mais rappelle-toi bien qu'Akela est vieux. Que bientôt viendra le jour où il ne pourra plus tuer son chevreuil. Et qu'alors il ne conduira plus le clan. Beaucoup des loups qui t'examinèrent quand tu fus présenté au conseil sont vieux maintenant, eux aussi. Et les jeunes loups pensent... Shere Khan leur a fait la leçon. Qu'un petit homme n'est pas à sa place dans le clan. Bientôt tu seras un homme. Oh, et qu'est-ce donc un homme qui ne court pas avec ses frères? Je suis né dans la jungle, j'ai gardé la loi de la jungle. Et il n'y a pas un de nos loups des pattes duquel je n'ai tiré une épine. Je suis bien des leurs. Petit frère, mets ta main sous ma mâchoire. Là. Oui, là. Oh, il y a une petite place nue, sans fourrure. Je touche ta peau. Il n'y a personne dans la jungle qui sache que moi, Bagheera, je porte cette marque, la marque du collier. Et pourtant, petit frère, je naquis parmi les hommes. Et c'est parmi les hommes que ma mère mourut, dans les cages du palais du roi. C'est à cause de cela que j'ai payé le prix au conseil quand tu étais un petit tout nu. Oui, moi aussi, je naquis parmi les hommes. Je n'avais jamais vu la jungle. On me nourrissait derrière des barreaux dans une marmite de fer. Mais une nuit, je sentis que j'étais Bagheera, la panthère, et non pas un jouet pour les hommes. D'un coup de patte, je brisai la misérable serrure et m'en allai. Puis, comme j'avais appris les manières des hommes, je devins plus terrible dans la jungle que Shere Khan. N'est-il pas vrai? Oui, toute la jungle craint Bagheera. Toute la jungle. Sauf Mowgli. Oh, toi, tu es un petit homme. Et de même que je suis retourné à ma jungle, ainsi tu dois à la fin retourner aux hommes qui sont tes frères. Si tu n'es pas d'abord tué au conseil. Mais pourquoi? Pourquoi quelqu'un voudrait-il me tuer? Regarde-moi. C'est à cause de tes yeux. Moi-même, je ne peux te regarder entre les yeux. Et pourtant, je naquis parmi les hommes et je t'aime, petit frère. Les autres, ils te haïssent. Parce que leurs yeux ne peuvent soutenir les tiens. Parce que tu es sage. Parce que tu as tiré de leurs pieds des épines. Parce que tu es un homme. Je ne savais pas, moi. Je ne savais pas ces choses. Écoute, petit frère, j'ai au cœur une certitude. La première fois que le vieil Akela manquera sa proie, et il a plus de peine chaque jour à agrafer son chevreuil, le clan se tournera contre lui et contre toi. Ils tiendront une assemblée sur le rocher du conseil. Et alors... Mais j'ai trouvé, j'y suis. Descends vite au village des hommes, Mowgli, et prends un peu de la fleur rouge qu'ils y font pousser. Tu sais, cette fleur rouge qui danse, et qui chauffe, et qui brûle.
Prends de cette fleur rouge. Le moment venu, tu auras un allié plus fort que moi, plus fort que Balou. Va chercher la fleur rouge, Mowgli. La fleur rouge? Oui, je sais, je l'ai vue. Ils la font pousser au crépuscule à côté de leur cabane, et quelquefois dedans. J'irai. Rappelle-toi qu'elle pousse dans de petits pots, ou bien dans des corbeilles pleines de terre. Prends-la rapidement. Ne la laisse pas mourir. Elle mange de la mousse, des feuilles mortes, du bois sec. Prends la fleur rouge, Mowgli, et garde-la pour le moment où tu en auras besoin. Bon, j'y vais. Mais es-tu sûr, ô Bagheera que j'aime, es-tu sûr que ce complot soit l'œuvre de Shere Khan? Par la serrure qui me délivra, j'en ai la certitude, petit frère. Alors, par le taureau qui me racheta, je paierai à Shere Khan ce que je lui dois, honnêtement. Et il se peut même qu'il reçoive un peu plus que son dû. Bonne chasse, Bagheera! Bonne chasse, petit frère! Ah, Shere Khan, tu n'as jamais fait chasse plus dangereuse que cette chasse à la grenouille. Il y a 10 ans. Eh bien, Père Loup, Je n'ai pas pu joindre Akela. Il avait déjà quitté son gîte. J'ai suivi sa piste et j'ai relevé sur elle les traces d'une trentaine de jeunes loups. de sorte qu'Akela est perdu? Je le crains, Merlouve. Crois que tout dépend du gibier qu'il chasse. Si c'est un jeune daim, il peut encore l'accrocher. Un sans-bure, moi-même, Merlouve, je ne m'y risque que contraint. Je n'ai plus l'élasticité de ma jeunesse. Ne pouvais-tu rejoindre la meute, la traverser, avertir Akela quand même? Akela est encore le chef. On ne donne pas de conseils au chef. Surtout devant les jeunes. Si Akela manque sa proie, Un chef ne doit jamais faillir. C'est la loi. Tu le sais, Merlouve. écoute, C'est Mowgli. Mowgli, mon petit. Merlouve! Merlouve! Oh, mais qu'y a-t-il, oh mon fils? Rien, Merlouve. Des patins de chauve-souris. Ne m'attendez pas cette nuit. Où vas-tu? Je chasse en terre de labour. Je t'accompagne. Non, frère Gris, pas ce soir. Il faut que je sois seul. En terre de labour. Pourvu qu'il n'y rencontre pas. Frère Gris, mon fils, va trouver Balou. Père Loup, préviens Bagheera. Les loups, les jeunes Ledouk là. Et Akela, seul à bout de souffle, il va manquer sa proie. Oh, Bagheera avait raison, c'est le complot. Akela! Place au chef! Que le chef montre sa force! Allons, saute, Akela, saute! Manqué! Pire, il est culbuté. Bagheera disait vrai, demain c'est le jour d'Akela et le mien. Au village, vite. La fleur rouge, la fleur rouge. La fleur rouge. Je la vois, dans ce trou qui est creusé pour elle dans le mur. Elle ne danse pas, elle repose. On dirait des petites pierres rouges, luisantes, brillantes sur leur petit tas de poussière grise. Le jour déjà. Non, je n'entrerai pas dans la maison des hommes. Elle ressemble trop à une trappe. Gnoti! Gnoti! Maman! C'est le jour, Gnoti! C'est toi qui gardes le troupeau du village aujourd'hui, n'oublie pas! Oui, maman! Ce petit homme, il est pareil à moi. Tout à fait pareil à moi. Il prend une corbeille. C'est de l'osier dressé. Il y a de la terre au fond. Il y met les pierres rouges, sans les toucher avec ses mains, seulement avec des branches. Il souffle dessus. La fleur s'éveille. N'est-ce que cela? Allons, va, Gnoti, va, mon fils! Le chef du village te dira où conduire les buffles. Si cet enfant d'homme peut porter la fleur rouge, moi, je le peux aussi. Maman! Maman! Un sauvage! Un garçon sauvage! Il m'a volé le feu!
Cette chose va mourir si je ne lui donne rien à manger. Voyons, de la mousse. Des brindilles, comme je l'ai vu faire à la femme et au petit. Je souffle dessus. Oh, elle s'éveille, elle brille, elle danse, elle brûle. La fleur rouge. J'ai la fleur rouge. Bonne chasse, Mowgli. Bonne chasse, Bagheera. Très bonne en vérité. Akela a manqué son coup. Il l'aurait tué la nuit dernière, mais il te voulait aussi. Ils t'ont cherché sur la colline. J'étais en terre de labour. Vois. Oh, la fleur rouge. Eh bien quoi, Bagheera, tu as peur? Ne la laisse pas mourir. J'ai vu les hommes planter une branche sèche dans cette chose, et aussitôt la fleur s'épanouissait au bout. Et toi, est-ce que tu n'as pas peur, Mowgli? Non. Pourquoi aurais-je peur? J'ai vu la femme dans la maison et le petit. Oh. Maintenant je me rappelle. C'est peut-être un rêve. Je me rappelle qu'autrefois, avant d'être un loup, je dormais près de la fleur rouge et qu'il faisait chaud et bon. Tu es ma fierté, Mowgli, ma petite grenouille. Je sais, Merlove. Mais pourquoi? Ma fierté est mon souci. Pourquoi? Parce que tu es toi, Et tu sais qui je suis? mon fils. C'est vrai, mère. Tu m'as nourri. Mais moi, je ne sais plus très bien qui je suis. Un loup? Un homme? Tu n'as pas peur de la fleur rouge? Tu joues avec. La fleur rouge est belle. Elle est bonne. Elle réchauffe. Elle brûle. Il ne faut pas la prendre à main nue, ni la toucher avec sa peau. La fleur rouge est terrible. Je l'ai vue s'enflammer, bondir, gagner de proche en proche, grimper aux lianes, tordre les arbres, couvrir la jungle, tout détruire. Il ne faut pas la laisser se sauver. L'homme seul peut commander à la fleur rouge. C'est donc que je suis un homme, Merlove. Tu es mon petit homme. Mowgli, il te demande au rocher du conseil. N'y va pas, Mowgli. Pourquoi n'irais-je pas? Ils veulent te tuer. Ne ris pas, mon fils. Shere Khan a dressé le clan contre toi. Akela est trop vieux pour faire front. Du reste, il a manqué sa proie cette nuit. C'est à peine si nous restons 7 vieux loups fidèles. Que pouvons-nous contre un tigre et une vingtaine de loups en pleine force? Nous battre. Nous battre à mort, oui. Et après? Mais rassure-toi, Père Loup, j'ai Bagheera. Et quand la panthère noire aura tué 4 ou 5 loups, 6 peut-être, elle sera tuée à son tour. J'ai Balou. L'ours en tuera autant, guère plus. Et après? J'ai ceci. Bam! La fleur rouge. Tu vois bien, Père Loup. J'ai encore quelques chances au conseil. Allons. Je te suis, ma grenouille. Je ne te lâche pas. Mowgli! Mowgli! Ici, frère Gris. Comme veux-tu? J'ai trouvé Balou, loin dans la jungle de l'Ouest. Il me suit, et je lui ai tout conté. Balou. Mowgli, ma petite grenouille. Bonne chasse, Balou. J'ai couru de toutes mes vieilles forces pour t'aider, s'il en est besoin. Et aussi pour veiller au respect de la loi. Encore que les loups de cette colline ne s'en soucient plus guère. Je la leur rappellerai. La mise à mort d'un chef est chose grave. Elle doit s'accomplir... Dans les règles. Oui, la loi est juste. Dure, mais juste. Selon ce que m'a dit Frère Gris, il est certain qu'Akela doit être tué. Mais en combat loyal. J'y veillerai. J'ai l'impression, Balou, qu'Akela ne sera pas tué. Du moins, pas cette nuit. Que la jungle t'entende, petit frère. Néanmoins, j'aurai l'œil sur Shere Khan. À cause de la succession ouverte, moi, Shere Khan... Ce n'est pas la loi qu'on parle avant le chef. Il n'en a pas le droit. Dis-le lui, Mowgli. Peuple libre.
Shere Khan est-il donc notre chef? Qu'est-ce qu'un tigre peut avoir à faire avec la direction du clan? À cause de la succession ouverte. Et comme on m'avait prié de parler... Qui t'en avait prié? Sommes-nous des chacals pour flagorner ce boucher? La direction du clan regarde le clan seul. Silence, toi, petit homme! Tu n'es pas des nôtres! Tais-toi, la grenouille! Laissez-le parler! Il a le droit de parler! Il fait partie du clan! Il a gardé notre loi! Silence, tous! Moi, Balou, le docteur de la loi, je dis, quand il y a litige au sujet de la loi, la parole du chef est la loi. Laissez parler votre chef. Il est encore le chef, tant que l'un d'entre vous n'aura pas pris sa place. Peuple libre, et vous aussi, chacal de Shere Khan, pendant 12 saisons, je vous ai conduits à la chasse et vous en ai ramené. Et pendant tout ce temps, nul de vous n'a été pris au piège ni estropié. Je viens de manquer ma proie. Vous savez le complot. Vous savez comment vous m'avez mené à un chevreuil non forcé pour montrer ma faiblesse. Ce fut habilement fait. Vous avez maintenant le droit de me tuer sur le rocher du Conseil. C'est pourquoi je demande qui vient achever Akela. Car c'est mon droit de par la loi de la jungle que vous veniez un par un. Pas un de ces forcenés n'ose combattre seul le vieux chef. Qu'avons-nous à faire avec ce vieil édenté? Il est condamné. C'est le petit homme qui a vécu trop longtemps. Peuple libre, il fut ma proie dès le commencement. Donnez-le-moi. J'en ai assez de cette délision d'homme-loup. Il a troublé la jungle pendant 10 saisons. Donnez-moi le petit homme. Sinon, je chasserai toujours sur ces collines. Et je ne vous laisserai pas un os. C'est un homme, un enfant d'homme. Et dans la moelle de mes os, je le... C'est un homme! Un homme! Qu'est-ce qu'un homme peut avoir à faire avec nous? Il s'en est! On le chasse! Il retourne avec ses pareils! C'est cela. Pour tourner contre nous tout le peuple des villages? Non! Non! Donnez-le-moi! C'est un homme, et nul de nous ne peut le fixer dans les yeux. Il a partagé notre cuir, il a dormi avec nous, il a rabattu le gibier pour nous, il n'a pas enfreint un seul mot de la loi. Et moi, je l'ai payé le prix d'un taureau lorsqu'il fut accepté. Un taureau, c'est peu de choses. Mais l'honneur de Bagheera vaut peut-être une bataille. Oh, un taureau payé, voilà 10 ans. Que nous importe des os qui ont 10 ans. Et un serment. Oh, loup! Nul petit homme ne doit courir avec le peuple de la jungle. Donnez-le-moi! Il est notre frère en tout, sauf par le sang. Et vous le tueriez ici? Quelques-uns d'entre vous sont devenus des mangeurs de bétail et j'ai entendu dire que d'autres, suivant les leçons de Shere Khan, vont par la nuit noire enlever des enfants au seuil des villageois. Donc je sais que vous êtes lâches, et c'est à des lâches que je parle. Il est certain que je dois mourir. Et ma vie ne vaut plus grand-chose, autrement je l'offrirai pour celle du petit homme. Mais afin de sauver l'honneur du clan, je m'engage, si vous laissez le petit homme retourner chez les siens, à ne pas montrer une dent lorsque le moment sera venu pour moi de mourir. Je mourrai sans défense, le clan y gagnera au moins 3 existences. Je ne puis faire davantage, mais si vous consentez, je puis vous épargner la honte de tuer un frère auquel on ne saurait reprocher aucun tort, un frère qui fut réclamé, acheté pour être admis dans le clan, suivant la loi de la jungle. À présent, petit frère, l'affaire est dans tes mains. Nous autres, nous ne pouvons plus que nous battre. Écoutez, chien! Vous m'avez crié trop souvent cette nuit que je suis un homme. Et cependant, je serais resté un loup avec vous jusqu'à la fin de ma vie. Mais je sens la vérité de vos paroles. Aussi, je ne vous appelle plus mes frères, mes chiens, comme vous appellerez un homme. Ce que vous ferez et ce que vous ne ferez pas, ce n'est pas à vous de le dire. C'est moi que ça regarde. Afin de tirer la chose au clair, moi, l'homme, j'ai apporté ici un peu de la fleur rouge que vous, chiens,
Vous craignez. Ma branche est toute fleurie déjà. Arrière, tous! Je vois que vous êtes des chiens. Je vous quitte pour retourner à mes pareils. Si vraiment ils sont mes pareils. La jungle m'est fermée. Je dois oublier votre langue, votre compagnie. Mais parce que j'ai été votre frère en tout, sauf par le sang, je promets, lorsque je serai un homme parmi les hommes, de ne pas vous trahir auprès d'eux comme vous m'avez trahi. Il n'y aura pas de guerre entre aucun de nous dans le clan. Mais il y a une dette qu'il me faut payer avant de partir. À nous deux, Shere Khan. Debout, chien. Debout quand un homme parle. Je mets le feu à ta robe. Cet égorgeur de bétail a dit qu'il me tuerait en plein conseil, parce qu'il ne m'avait pas tué quand j'étais petit. Eh bien, tiens! Tiens, voilà comme nous les hommes, nous battons les chiens. Remue seulement une moustache, tigre boiteux, chien rayé, et je t'enfonce la fleur rouge dans la gorge. Chat de jungle roussi! Va-t'en maintenant! Va-t'en! Et souviens-toi de mes paroles. La première fois que je reviendrai au rocher du conseil, comme il sied que vienne un homme, ce sera coiffé de ta peau, Shere Khan. Et quant au reste, Akela est libre de vivre comme il lui plaît. Il n'est plus votre chef, soit, mais il est le loup solitaire. Vous ne le tuerez pas parce que je le défends. J'ai idée d'ailleurs que votre clan va se disperser comme je vous disperse, chien! Chien que je chasse! Chien! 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 Mais qu'est-ce que j'ai, Merlouve? Qu'est-ce que c'est? Mon petit, ma petite grenouille. Je n'ai pas envie de quitter la jungle. Mais qu'est-ce que c'est? Je ne sais pas ce que j'ai. Est-ce que je vais mourir, Bagheera? Non, petit frère. Ce ne sont que des larmes, comme il arrive aux hommes. Maintenant, je vois que tu es un homme, et non plus un petit homme. Laisse-les couler, Mowgli. Ce sont seulement des larmes. Mon petit, mon enfant, notre enfant à tous. Balou, à présent, je m'en vais aller vers les hommes. Vous ne m'oublierez pas? Non. Jamais. Tant que je pourrai suivre une piste. Viens au pied de la colline quand tu seras un homme. Et j'irai, moi, frère gris, et je te parlerai. Et je viendrai dans les labours pour jouer avec toi, la nuit. Hein? Reviens bientôt. Oh, sage petite grenouille. Reviens à nous bientôt. Car nous sommes vieux, ta mère et moi. Reviens bientôt, mon petit tout nu. Car, écoute, enfant de l'homme, je t'aimais plus que je n'ai jamais aimé les miens. Je reviendrai sûrement. Et quand je reviendrai, ce sera pour étaler la peau de Shere Khan sur le rocher du conseil. Ne m'oubliez pas, mes maîtres. Non. Akela, Balou, Bagheera. Nous ne t'oublierons pas. Et dites-leur dans la jungle de ne jamais m'oublier. Jamais. Jamais. C'était aujourd'hui la 3e émission du Livre de la jungle de Rudyard Kipling, adapté par Muse d'Albret. Ginette Dide était Mang la chauve-souris, Hieronymus Sailly le porc-épic, Linette Le Mercier Mowgli la grenouille, Muse d'Albret Bagheera la panthère, Harry Krimer Perlou, Jeanne de Rival Merlouve, Jacques Degore frère gris, Patrick Morin un enfant, Tristan Sévère Balou l'ours, Henri Nassier Akela le chef loup, Abid Binglia Shere Khan le tigre, Marcel Lestan Yves Pénaud les loups du clan, bruitage Robert Maufra et Michel Rouet, mise en onde Henri Soubéran.